ठीक है, अभी इधर आ गया मैं, उसको मालूम है। आगे में जाइए, पीछे ढीला चोट लगेगा। टाइट करने के लिए हाँ, तो सीधा करो, चेस्ट को सीधा हिलाना में मुंडी खाली लाइट सीधा करो अभी, तो सीधे को हिलाओ ना खाली मुंडी। सीधा एकदम सीधा। स्ट्रेट शरीर सीधा करो। चल को भैया पप्पा नहीं यार चले चलते नहीं
Oh my god. He's dead. Oh. How are you feeling, man? Harusnya yang merasakan satu orang aja. Harusnya ya, Mas. Nah, Iya, Mas. Satu orang. maksudnya di sana dengan di sini dengan gitu. Yang Oh. merasakan harusnya. Main Lego lewat. Nanti kan rasanya beda-beda kan. Bisa beda. Ya iya. Nah, gitu. Kalau cuman lihatnya aja beda-beda nggak bisa merasakan lah. Ya kadang sakit sih, Mas. Tidak aja. Kulo mau deh nggih. Kulo ya, Mbak. Iya ya. Ah, nggih. Mantap temennya ya, Pak. Kulo ini gede kan. Nang kata Mas, kayak ini gitu. Sing kulo utamanya kan kulo. Belum namanya. Nggih. Berarti kan benar Nanti sakit ke tiang satu sono gue. Pokok silasa, tiga, bumen, terus lagi banyak jalan nambah. paling saya no? paling saya paling kepenak. Jarang sih Pak. Oh iya. Oke. Onten tapi dia paling 10 banding 10 jalan. Lagi, tapi teman kantor lagi Pak. Ya nanti kalau orangnya sih tergantung ya volumenya ya. Yang penting kan Pas masuk cara-cara mas Oke. Ada nonton Singapura ini di dalam itu nonton sendiri. beneran youtuber berarti ya. Enggak. Betul Pak, jenengan itu modern ya Pak. Apa aja mas yang dapat mas? Untuk sementara ini nih kalau sirah. Oh iya. Kedepannya apa lagi? Kadang ini gue Sering nemu. Eh? Kasi pera Pak, jambol kan. Motor pera buat apa? Boleh? Kayak ini gitu. Paling kamera. Pengen nganu mas yang panjang mas. Fokus ya. Yang ada 1 jam. Maksudnya divisiten apa? Melasin tiga lah. Kapan-kapan malih Pak, mampir malih. Tutupnya tuh minta Terlalu ya. apa malih?
dalamnya gitu ya. Dulu Pranjen apa Bang? Royan atau Roya? Proyek Nggih. cocok ya. Nggak, karena gue kan kalau betul kasih baju mas bagian itu jalan. Mun perbatasan kali Cilacap biasa tadi. Duren nggih. Duren. Lepak Sarno. Lewat Indian, Pak. Enggak perlu Lama-lama ya berarti intinya aja, Bok. iya Pak. Jalan itu loh, penontonnya bilang kepengennya sih sama. Cuma kan kadang kayak niki rame, kayak itu. Maksudnya malah sini badai potong rambut, kadang kayak gitu loh Pak. Palingnya 7 menit lah, 10 menit, 4 menit. Harus nonton nggak mau karena pakat Ini bisa punya, Mas. Kenapa? Ini bisa punya. Mau dibunyiin apa enggak? Oh, kan tuman. Enggak. Ya, coba. Ini Iya. Pertama aku nonton itu. Tentang pangkuan YouTube juga nonton. ya kadang-kadang. Mas, Apa Mas? ini iya apa enggak? Iya, iya. Mac. Anu, Mac. Itu jalan oke dari trotoar terus sampai ke dalam sama maksudnya nilai mungkin gitu loh orang ngasih noleh banget ada kantong tapi enggak jadi sosial sosial BPU bukan mana tua padahal bisa dari ngarep itu cepet banget Nambah lagi kita kerja itu. oh enggak dan oh enggak pertama kayaknya. ini sama Cuma kalau kadang nego pindah-pindah tempat sih. Nggih, rasakan. Nek niki pokoknya enggak ya. Main dulu sih. Oh, nggih. Kali dia pun tenang. Cuma paling enggak. Kali pijitan gitu. iya karena nggak
mangsa sing kita kebayang ya. Kalau yang dia apa namanya? Semutin apa itu kebayang. Oh, kayak itu kan kekro. Kebayang, kebayang. Apa itu semutin malahan? Berarti Mbak. Tapi sisa tidak tampak itu ya. Tapi aku pas di dari pakatnya mereka tak kan tadinya mau mereka itu kan rambutnya langsung teman gitu apa sih garing ya mungkin orang di apa naik kami nggak kenal tapi mbak Masih? misalnya kan betul minggu Karena sebenarnya kepengen lagi pak. Sebenarnya kepengen terus. Cukup enak pak. Lain kali nak liwat kemana nak? Kucing miliar, kucing lokal. Oh iya.